Tuni a sunglawi tukmi Bawipa thangṭhat ni le kan Khrihfabu nih kan tuah bal lomi tuanbia thar kan ṭial ni kan pa le nan sin te ah Bawipa min in upatnak kan langhter ni te ah kei zong pulpit tlang thiang ka kai khawh caah lam a ka hruaitu Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka ṭuan hawi nan dihlak cungah kai lawm ti kha ka lunglawmhnak a hmaisa te van langhter ta ka duh. Tuzing kan i ruah dingmi Baibal Cathiang hi thonghnih kum 20 kum hlun kan tlangtar Thiang Thlarau theitlai nun i kan lakmi Baibal Cathiang te kha a si. Nihin hi kan tlangtar thlahnak zong si khawh a si. Lunglawm tein Cathiang relṭi hna usih. Galati dal nga caang 20 le caang hnih in 25 tiang a si lai. Galati dal nga 22 in 25 tiang ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuahpiak seh. Amen. Atu bantukin caan ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i ramchung ramleng online in biakinn thiang in thazaang a rak la i a rak i pumi kan thawngṭha a rak ngaimi vialte kumthar lawmhnak, kumthar daihnak, kumthar thluachuah nan dihlak cungah um ko seh ti kha hmaisa te a van langhter ta ka duh. Thonghnih kum 20 kum hlun kan Khrihfabu kan tlangtar cu kan hmuh bantukin Thiang Thlarau theitlai nun ti hi a si. Thonghnih kum 20 kum hlun cu zawtnak ruangah mah duh in mah le serem ningin ṭhutdir khawh a si lo. Sihmanhsehlaw cu zawtnak lak chungin thei tampi kan Khrihfabu pumpak pakhat cio a kan tlaitertu hi kan Pathian a si. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Cheuhra cheukhat in kan Khrihfabu thei a kan tlaiter. Mission rianṭuannak in thei a kan tlaiter. Lawmthaw in thei a kan tlaiter. Sister kan biakinn saknak in thei a kan tlaiter. Ka tuak tikah hin harnak chungin mah zat lengluang kan Khrihfabu nih thei kan tlaimi hi Bawipa kai lawm tuk ti hi keimah pumpak zong in ka chim lengmang mi a si. Nanmah zong nih nan chim ve ṭheo lai tiah ka ruah. Pehzulh in Bawipa sinah hin lunglawmhnak bia chim ko hna usih. Thlacamnak zong in thei a kan tlaiter i amah thangṭhatnak zong in thei a kan tlaiter. A lam kip in thei a kan tlaiter. Kan pa le nan rianṭuannak ah thei a tlaiter. Ka nu le bang nih cun ka pa Bawi Ceu pa zarh khat ah vui khat a hmuh lo ahcun a hlam. A dam hnga lo maw a ti. Kum thar kha an khua a tlung i. Ka nu nih thi deng te hin a hlam. A dam hnga lo maw e? Vui dang ah cun na le ni si lo na ngani ah cun kan inn te a phan tawn bulletin te a kan put tawn a ti. Khrihfabu nih kan pa le nan rianṭuannak thei a tlai tikah hlammi ah nan i cang. Kan nu le rianṭuannak Bawipa nih thei a tlaiter. Kan mano rianṭuannak Bawipa nih thei a tlaiter. Kan fale rianṭuannak Bawipa nih thei a tlaiter. Member dihlak, innchungkhur khar dihlak Bawipa nih thei a kan tlaiter. Thiang Thlarau nih a ukmi nun ahcun Thiang Thlarau thei an tlai. Cucu Pathian bia chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Korin kuat hnih dal nga hlei sarihnak zongah mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si tiah a ti. Thei tampi in a lamkip in thei a tlaimi si kan duh si ahcun Khrih ah ai peh pengmi kan nunnak kha a si a hau. Khrih ah ai pehmi paohpaoh cu a lamkip in thei an tlai. Thlarau nih uk kan timi cu Khrih ah i peh kha a si. Khrih ah i peh kan timi cu Thlarau nih uk kha a si. Cu bantukin Thlarau nih a uk i Khrih ah a nunnak a pehmi fanu fapa hna cu a lamkip in thei an tlai. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna. Harnak caan ah thei a tlai pengmi kan si maw? Lunglawmhnak caan ah thei a tlai pengmi kan si maw? Thiang Thlarau nih a uk i Thiang Thlarau nih a hruaimi hna cu harnak ton caan zongah hin thei an tlai i lunglawmhnak ton caan zongah hin thei an tlai. Harnak kan ton caah lunglawmhnak kan ton caah thei kan tlai men lai lo ti khi a rak si lo. Thlarau nih a uk i Thlarau nih a hruaimi hna cu zei ton paoh ah zei dirhmun phak paohpaoh ah thei an tlai peng. Cu he pehtlai in kan van chim a si ahcun inn a um zongah a tlai i biakinn a um zongah a tlai i khual a tlawn zongah a tlai i a tlawn lo zongah a tlai. Mi mit hmuh lonak zongah a tlai i mi mit hmuhnak zongah a tlai. Cu bantuk hna cu Khrih ah a nun ai pehmi hna le Khrih nih a hruaimi hna nunnak ah hmuh khawhmi a si. Cu vialte cu kan Khrihfabu ah hin a um ko ti hi ka ruahmi a si. Vuikhat cu Khrihfabu pakhat ah pastor pa ruah lopi in khual a tlawng i thawngṭha chimtu ding kha an van i fial hna tikah an Khrihfa upa thawngṭha a chim theng lomi pa kha an fial. A ṭih ngangai, a zenh ngangai. Thawngṭha bia hi ka chim kho ngai hnga maw? Thawngṭha bia Pathian bia hi pulpit tlang in ka aupi bal ṭung lo tiah amah le amah kha ai pahrung. Zarhpini cu a phan, pulpit tlang te cu a van kai i Baibal ca a van kau i cu ahcun a chim hmasat bikmi cu Pastor sining le cu Baibal catlang pakhat te hi ka rel lai i saupi Pathian bia ka phuan ko hnga. Sinatein pastor zong ka si lo, thawngṭha bia zong ka si, ka chim bal lo caah Baibal catlang pathum ka rel lai i thawngṭha chim tawite a si lai tiah a ti hna. Cu ahcun a pakhatnak Baibal cathiang a relmi cu Johan cakuat pakhat dal khat caang sarihnak te kha a van rel. A van relmi cu sihmanhsehlaw ceunak chung i a um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i a Fapa Jesuh thi nih khan kan sualnak vialte a kan tlen ti te kha a van rel. Cu a van rel dih in cun duhsa tein mipi lei kha a zoh hna i a chimmi cu hihi ka sualnak vialte a kalnak cu a si e a ti. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna Khrih thisen ah hin mi vialte kan i tlum dih. Khrih thisen chungah hin nang cu tiah donhmi aho hmanh an um lo. Cu thawngṭha chimtu pa nih cun hihi ka sual thiannak a si tiah tehte a pakhatnak bik a khannak cu a nunnak kha Khrih thisen chungah a phum tikah cun cu vialte cu ka sual thiannak a si ee a ti. Khrih thisen chungah a nunnak a thiami le nunnak a phummi hna nih cun thei tampi an tlai. Mithmuh kuttong in kan hmuhmi hna khi an si ko. A pahnihnak a relmi cu tuzing kan relmi le thonghnih kum 20 kum hlun i kan tlangtar hi a si. Thiang Thlarau theitlai nun ti kha a van rel i mizapi cu a van zoh ṭhan hna i hitihin a ti. Misual pa, mi tlamtling lo pa, keimah nunnak hmangin Khrih Jesuh nih a tlaitermi a si e, tiah a van ti. Ka relmi Baibal cacang vialte kha keimah santlai lo pam, keimah misual pa hmangin nunnak in Khrih Jesuh nih a tlaitermi si e tiah a van ti. Dawtmi nu le pa hawikom dawt hna, ngunkhawi khual khawltu in amah Khrih zultu ah a thlengtu kha kan Bawipa a si. Ngatlaitu in mitlaitu ah a nun a sersiamtu kha kan Bawipa a si. Hlawhhlang in Bawipa ka hram ah a kuntertu kha kan Bawipa a si. Zeidah ka langhter duh? Bawipa nih hin nangmah le keimah kan nunnak hi a hruaitu ah, a zultu ah, mitlaitu ah, amah ka hram kuntu ah ser khawh lomi ahohmanh kan um lo. Khrih thisen ah kan nunnak, Khrih ah kan nun kan pe i Khrih nih a kan ukmi kan si si ahcun mi zei paoh paoh hi Khrih nih cun a kan thlen khawh dih. Cu bantuk minung hna an nunnak ahcun thei tampi an tlai ti kha hmuh khawhmi a si. A pathumnak i a van rel ṭhanmi cu Fa Thessalon dal li caang hlei sarihnak te kha a si. Cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khan kan Bawipa cu van i hung ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai, tiah a ti. A rel dih in cun mizapi cu hitihin a van zoh ṭhan hna i, hihi misual pa keimah ka thlarau a kalnak ding hmun cu a si e, tiah a ti. Cu dih in cun a ṭhu, tiah an ti. Hi tuanbia ka rel tikah hin thazaang tam tuk ka la. Dawtmi nu le pa hawikom dawt hna, kan sualnak thiantu ding ah hin kan sual maimilhtu ding ah hin Khrih thisen a si i cu a thisen nih cun kan nun a phum tikah cun nangmah le keimah kan nun in hin thei tampi a tlaiter. Thei kan tlai khawh nakhnga ding caah Khrih nih ukmi si kan hau. Khrih nih uk i Thiang Thlarau thei a tlaimi kan si khawh nakhnga ding caah cun kan nunnak hi Khrih ah kan peh hau. Cu bantuk in nunnak kan hman a si ahcun kan thih tikah vancung ah khin kan Bawipa kan ton ko lai. Cucu a biapi taktakmi a si. Misual pa nangmah le keimah hmangin thei tampi Khrih nih a tlai tikah kan nunnak thaw a dih tikah cun amah khi fiang tein kan va hmuh te ko lai. Zei ruangah dah thei kan tlai khawh lo? Zei ruangah dah kan minung hawi nih kan nun an ei khawh lo? Maka dal hra caang 40 le caang ruk ah mitcaw Batamu kong kha fiang tein kan hmuh. Mitcaw Batamu cu khuadawh, khuanuam, khuaṭha Jericho khua ah khan a ṭhu a dir. Caan a hmang natein Jericho khua i ai dawhnak le Jericho khua i a ṭhatnak, a sunparnak vialte kha pakhat hmanh a hmu kho lo. Zei ruang ah a hmuh khawh lo? Cu tluk in ai dawhmi khua, khualian ngan khua sunpar cu zei ruang ah a hmuh khawh lo? A mit a cawt caah a si. Kannih vialte zong Khrih nunnak chungah kan nunnak kan phum lo i Khrih thisen nih kan nunnak hi a zual lo a si ahcun Thiang Thlarau nih kan nun a kan uk lo a si ahcun Khrih a ṭhatnak hi kan hmu kho lai lo. Thiang Thlarau nih a hruai i Thiang Thlarau nih ukmi hna nunnak ahcun Khrih a ṭhatnak hi hmuh khawh a si. Mitcaw Batamu cu aa dawh tukmi Jericho khua um ko nain Jericho khua ai dawhnak a hmu lo. Khrihfa kan si tinak sawhsawh nih hin Khrih a ṭhatnak le Thiang Thlarau laksawng, Thiang Thlarau thei tlai khawh a rak si lo. Khrih nih uk hau. Kan nunnak Khrih ah vailam cungah thah hau kan mihring hi. Rom dal riat caang kua Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo a ti. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna. Khrih thlarau kan ngeih lo ahcun thlarau mitcaw kan si ko lai. Thlarau mitcaw kan si si ahcun zei thei hmanh kan tlai kho lai lo. Kan nun hi midang zong nih an ei kho lai lo i midang caah san zong a tlai lomi si khawh kan fawi te. Khrih ta a simi lawng lawng nih Khrih thei an tlai. Zei ruangah apple kung in piar a tlai bal ṭung lo. Khrih ta a simi lawng nih Khrih thei hi tlai khawh a si i Khrih nih ukmi lawng nih Thiang Thlarau thei hi tlai khawh a si. American kal kan duh si ahcun US visa hmuh kan hau. Rangkun kal kan duh si ahcun Rangkun kalnak ding caah ticket cawk kan hau. Mah ti si lo ahcun Rangkun kalnak a theimi lam a hngalmi hmuhtonnak a ngei cangmi hna he i hruai in anmah ṭhithruainak tang te ah kal khi kan hau. Vancung khua kalnak zong cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si ve. Hika ah hin Johan 14 paruk ah Jesuh nih a timi cu kei cu lam le biatak le nunnak ka si e a ti. Keimah dah ti loin pa sin ahohmanh an phan kho lai lo e a ti. Vancung kal ding kan kan i timhtuah a si ahcun vancung kalnak a hngalmi Jesuh Khrih ka hram te a kun kan hau. Jesuh Khrih nih uk kan hau. Khrih thlarau nih a ukmi hna cu an minung sinak kha vailam ah an thah i an minung sinak kha vailam ah a thi i thlarau in an nung. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna, kan nun hi Thiang Thlarau nih a uk ahcun Thiang Thlarau thei kan tlai ko lai. Vancung kalnak lam le vancung visa tiah pastor te nih kan aupi lengmang mi hi Thiang Thlarau nih uk khi a si ko. Thiang Thlarau nih uk hi vancung kalnak visa cu a rak si. Jesuh nih keimah loin zeihmanh nan tuah kho lai lo ee tiah Johan 25 panga ah khan fiang tein a kan cawnpiak. Thlarau theitlai kan relmi ah khan pakua a um i Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si tiah mithiang Paul nih a langhter. Hi Thlarau theitlai hi hi pakua hin zei ruang ah dah mithiang Paul nih hitin a van langhter kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a nun lio ah a rak ngeihmi lungput le ziaza kha an si. Phundang pi khi a si lo. Thiang Thlarau theitlai, Thiang Thlarau theitlai nun tiah kan ti lengmang mi pakua hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ngeihmi zia, a ngeihmi nun, kan Bawipa Jesuh Khrih nih ai nunpimi le a kalpimi nunzia vialte kha mithiang Paul nih Thiang Thlarau theitlai nun tiah a ti. Thiang Thlarau theitlai a ti. Ka duh kho taktak. Mirang ahcun zeitindah a langhter kan ti si ahcun the fruit of the spirit is a ti. Mirang ca a cawngmi nih cun a tampi a si ahcun the fruit of the spirit are love, patience, self-control, meekness ti ding in khin ar khi hmen ding khi a si hnga. Asinatein kan Bible cathiang Mirang in a ṭial tikah khin the fruit of the spirit is a ti natein a tampi kha a ṭial thluahmah. Zei ruangah hi thlarau theitlai hi ṭhen awk a ṭha lomi khi a si. Ṭhen awk a ṭha lomi hi kut bantuk hi a si. Ka kut ka ti si ahcun hi ai tel, hi ai tel, ai tel, hi ai tel dih. Ka kut ai cik kan ti si ahcun hi vialte hi a tlau. Cu bantuk cun thlarau theitlai ti hi mithiang Paul nih a langhtermi a si. Ṭhen awk a ṭha lomi a si. Asinatein thlarau laksawng kan timi cu Bawipa dawtnak kan van theih sinin mi vialte hi thlarau nih a laksawng kha a kan pek dih, a kan tincoter dih i kan tinmi le nan tinmi ai dang kho men hna. A dang cu pahnih zong a ting kho men, pathum zong, panga zong thlarau laksawng hi tinmi hi i den khawh a si, a khat zong i khah khawh a si. Asinatein thlarau theitlai nun ahcun i den khawh a si lo. Thlarau theitlai ahcun i khah dih a si. Dawtnak ka ngei ti i mah le mah i uk khawh lo ahcun a rak si lo. Dawtnak ka ngei tiah ti i thlarau theitlai chungah dawtnak ka ngei ti i zawnruahnak kan ngeih lo si ahcun thlarau theitlai a si lo kho men. Zei ruangah ṭhen awk a ṭha lomi a si. Cucu mithiang Paul nih hika hin fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Thlarau theitlai tiah kumpi kumkhat chung kan Khrihfabu nih kan aupi lengmang mi hi a taktak le a ngaingai ahcun Khrih mui cuang hna usih ti khi a si ko. Khrih zia ngei hna usih ti khi a si ko. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna, member vialte hna, kannih vialte Khrih mui kan cuang maw? Midang nih a kan zoh tikah Khrih mui kan nunnak ah hin an hmu maw ti hi a biapi taktak. Nunnak in thawngṭha kan chim maw a biapi taktak. Hika ah hin Mathai 26 73 nak te ah khan mithiang Peter cu Kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih zan ah khan a va chok i cu lio ah cun an rak timi cu nangmah hi Jesuh Khrih a zultu na si ko tiah an van ti tikah a lehmi hna cu ka si lo ka si lo tiah a leh hna. Asinatein a donghnak ah an timi cu Jesuh Khrih cu ka thei lo tiah a ti ko natein na awcawi nih an phuan tiah Peter kha an rak ti. Na awcawi nih an phuan tiah an rak ti. A hmur a ka in cun ka si lo ka si lo tiah Khrih cu ka thei lo, Khrih cu ka zul bal lo tiah a ti ko natein a hmutu mi hna nih cun Khrih zultu na si ko, na si ko tiah an rak ti. Cucu Thiang Thlarau theitlai tiah kan ti lengmang mi cu a si. Zoh tikah Khrih mui cuan hi a si. Zoh tikah Khrihfa ciammam tiah rak ti khi Thiang Thlarau theitlai kan timi cu a si. Thiang Thlarau laksawng kan timi cu thawngṭha chim thiam te hna hi a si men ko lai. Theitlaitu cu atu kan van langhtermi khi a si. Vuikhat cu thonghnih kum 20 le sorry thonghnih 15 lio ah khan Kawi tawk hei hin Kale ah kan mini bus kha kan va remh im. Cu ahcun an nu kha Lai a si, an pa kha Kawl a si. Workshop kan va chiahnak ah hin dih zokzok kha kan duh i zingka kan va chiah. Cu ahcun workshop chiah pa cu a van tuan, a van tuan i chun hrawng hrang a phak ah khin a ka din ta lai tiah a ti i dinhnak ahcun a kal. Cu ahcun an nu kha tlawmpal kan sinah a van ra i pastor na si maw tiah a ka ti. A ka zoh i zaangfahnak tein kan pa hi nan mawtaw hi dih a duh a dam lo caah kawl a si ko na tein thla rak cam piak ta a ka ti. Ka lau pastor kan si ti zong kan chim lo zeihmanh zong si kan si ti kan chim lo asinatein thla rak cam ta tiah ka ti i an workshop ahcun thla ka cam. Ka lunghmuih taktak kawl a si i Lai holh in ka cam ko. Ka lunghmuih tuknak cu tihin van zoh in pastor mui ka cuanmi kha kawl pa sinah workshop sinah pastor mui ka cuanmi kha kai lawm kho taktak. Thiang Thlarau theitlai kan timi cu midang nunnak ah Khrih nunzia va ngeih khi a si. I cu Thiang Thlarau theitlai nun hi Thiang Thlarau theitlai hi zei bantuk minung nih dah an tlai? Thlarau theitlai kan timi cu minung nih hin tlai khawh a si lo. Taksa nih hin tlai khawh a si lo. Taksa in kan van i zuam lai hi phun kua hi nikhat nikhat hna a kal zong kan va kal kho men ko natein a zungzal in tlai khawh dingmi thil a rak si lo. Kan nunnak a sualmi a ding lomi pa nunnak hi Khrih Jesuh nih a thisen in a uk tikah cun Khrih nih lam a hruai tikah cun a mihring sinak hi a thi i vailam ah a thi i Khrih nih a uk tikah cun cu mipa hmang in cun thei hi Thiang Thlarau thei hi a tlai tawn. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zei bantuk minung nih dah an tlai kan ti si ahcun a mihring a mihring sinak kha a taksa duhnak kha vailam ah a khanh chih i Thiang Thlarau nih a hruaimi hna minung paohpaoh sinah khan zei bantuk minung paohpaoh sinah khan Thiang Thlarau thei hi a tlai lengmangmi a si. Cu bantuk cu atu kan van relmi Korin kuat hnih dal nga hlei sarihnak Khrih ah ai pehmi le Isaiah 38 hleiruknak Bawipa nangmah ca lawnglawng ah ka nung cang lai tiah thla a cammi hna nunnak paohpaoh ah Thiang Thlarau thei hi an tlai lengmang. Dawtmi nu le pa hawikom dawt hna. Mithiang Paul nih cun Rom paruk paruknak ah kan minung hlun cu Khrih he vailam ah thah a si cang a ti. Nunning hlun thah kan timi cu Khrih thlarau nangmah nih ruk uk ti khi a si ko. Cu Khrih thlarau nih a ukmi hna nun ahcun thlarau thei an tlai. Kan chat pastor nih hin a kan ti lengmang, a kan chimh lengmang. Kan chia thleidannak hi Khrih nih uk seh ti hi a kan chimh lengmang. Ka duh kho taktak. Kan chia thleidannak, kan khuaruahnak, kan tuaktannak, kan zeizong vialte hi Khrih nih a uk a si ahcun, Khrih nih lam a hruai si ahcun thlarau thei kan tlai ko lai. Bawipa sinah nun ai apmi hna an tuanbia kan rel tikah ai daw taktak. Nuhmeinu changvut pei khat te Bawipa sinah a va ap tikah cun pakhimnak ah a chuak i nga pahnih le changreu panga Bawipa sinah an va phakpi tikah cun a va phakpi tikah cun mi thong nga pakhimnak ah ai chuah. Innsatu nih santlai lo a si tiah an hlawtmi santlai bik ah a sertu kha kan Pathian a si. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna. Pathian hmaika ah hin kan nunnak hi chuahpi ko hna usih. Pathian hmaika ah hin kan nunnak, kan sining, kan innchungkhur khar, kan zeizong vialte hi phakpi ko hna usih. Bawipa sinah kan nunnak kan phakpi i kan ap a si ahcun Thiang Thlarau thei kan tlai ko lai. A lamkip in thei a tlaimi kan si ko lai. Bawipa hmaika ah nun va phakpi khi Thiang Thlarau theitlai cu si. Zeitintiah Bawipa nih ukmi hna paohpaoh cu Thiang Thlarau thei an tlai. Tuanbia pakhat in tuzing kan thawngṭha kan rak dihter lai. Missionary a ṭuanmi pa pakhat cu mission rian a ṭuannak a lung ai si deuh lo i diriam loin a um i cu ahcun leng ah ai chok. Hitihin a kal a um. Cu lio ahcun ngakchia te pawṭam in tihal in lamkam te ah a rak ṭhut kha a hmu i a va kal i a va zuan hnawh i a va zoh i a van pom a cawi a thlopbul. Cu tikah cu ngakchia nu nih cun mipa cu a zoh i Jesuh Khrih an timi hi nangmah na si maw tiah ngakchia nute nih cun a rak ti. Cu missionary pa cu Jesuh Khrih an timi pa an chim lengmang mi hi nangmah na si maw tiah a rak ti. Midang nih zei bantuk in dah a kan hmuh? Jesuh Khrih mui kan cuang maw? Thiang Thlarau theitlai kan timi cu Jesuh Khrih nunzia ngeih khi a si i Jesuh Khrih muicuan khi a si. Mathai 22 20 ah Jesuh Khrih nih fiang tein a langhtermi cu siangpahrang ta cu siangpahrang kha pe ko u a ti. Pathian ta cu Pathian kha pe ko u tiah a ti. Thong hnih kum 20 kum hlun kan tlangtar ning in a lamkip in Bawipa nih thei a kan tlaiter. Thiang Thlarau thei zong kan tlai tiah ka ruah. Thong hnih kum 20 le kum khat zong ah hin a lamkip in thei a tlaimi si ko hna usih. Thiang Thlarau laksawng a tingcomi zong si ko hna usih. Thiang Thlarau thei a tlaimi zong si ko hna usih. Khrih nih a ukmi nun ah Thiang Thlarau thei an tlai i Thiang Thlarau thei a tlaimi nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah an o ti kha atu hi Galati dal nga phak hlan dal li ah khin kan hmuh khawhmi a si. Pathian kha ka pa ka pa tiah a aumi kan si ahcun Thiang Thlarau laksawng, Thiang Thlarau thei kan tlai ko lai. Thiang Thlarau thei a tlai pengmi zumtu si ko hna usih. Thong hnih kum 20 le kum khat zong ah hin a lam kip in a zei paohpaoh ah thei a tlaimi si ko hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih mui a cuangmi si hna usih. Cite cu Anṭam thang zong ah el i voksang zong ah el i khoika paohpaoh ah a el bantukin khoika hmunhma paohpaoh ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a cuangmi a kan hmuh tikah e khah timi kan si ding hi a biapi taktak. Cucaah cun Thiang Thlarau theitlai kan timi cu Khrih nih uk i Khrih nih lamhruaimi an si i cu nun he cun thonghnih kum 20 le kum khat zong hi kar kan hlan si ahcun pumpak kan nunnak ah Thiang Thlarau nih thei a kan tlai ko lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen.